Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I pueblo di Kòrsou asina i mes. Djabièrnè wor, felis anochi. Djabièrnè wor nos tin fundraising gala dinner di MFK. Kaminda ku nos ta bai tin un fundraising kaminda MFK un bia mas danki na komersiantenan di Kòrsou, den e kaso di komersiantenan no no e sinku florin dos outo. Pueblo en general, pero awor aki comercio un bia pa aña nos fundraising cu nos ta organisa y cu finalmente danki na e sosten financiero di comerciantenan na Corsou nos ta logra tin un evento caminda nos ta logra colecta fondonan pa asina por cubri gastonan di nos organisacion politico. Y djabierne awor inderdaad ingeniero Ramfis Kolven ta bay ta nos keynote speaker. Ku lo tin un intervenshon di un ora, shownan. I tur esnan ku ta ei presente, despues bosan lo komprondé dikon MFK a invitá señor Ramfis Kolfin pa ta parti di e anochi grandioso aki ku ta e fundraising di 12 di yüni 2015 awor. I públikamente nos ta yama un danki Na tur e kompanianan ku ya kaba a laga nan chèk yega serka nos na nòmber di MFK un danki di kurason chikitu, esnan ku a kumpra un mesa, esnan ku a kumpra un karchi, danki pa boso supòrt pasobra ku e supòrt finansiero aki MFK por yega mas fásil na e metanan ku nos ke logra komo organisashon polítiko. Dus nos ta yama un danki pa esaki i shownan poko di den Korant Extra bosan a haña un regalo. Bo tin awor aki bo suerte den bo man. Si, bai un lot den e kaso aki di 27 di Augustus. Sí, e lot di 27 di augustus bañele den korant. Kon esei a bai? Tin dos SUV pa bo gana dia 27 di augustus. Pa esun ku no tabata sa, skucha un ratu. Den 2015 ya ta tin dos ganador. E próksimo ganadó di un outo 2016 por ta abo. Hala bin aden, pasobra Augustus ta un SUV Haima S5 i o un Great Wall mini SUV M4, tur dos outo di aña 2016. I no lubida ku ta sinku florin so so pa chèns pa gana dos outo. Kore yega na sede di MFK tempran, ranka bo lòt, paga bo sinku florin pa bo ta den wega. Dia 27 di augustus abo por ta e felis ganador di un SUV. No lubida ku ta MFK so por brinda bo e posibilidat di tin dos chèns di gana un outo. Hala bin aden! I asina mes, dos outo bo por gana dia 27 di augustus. Tabata tin un prebenta, pero despues di e prebenta tur e numbernan ku a sobra a bai den korant. Sí, dia 3 di yüni, djarason siman pasá, ora bo a kumpra korant èkstra, den e korant baña un number di lòt, nos no sa ta kua, pero ta tur e numbernan ku a sobra a bai den korant. Tur e dianan aki, pueblo di Kòrsou ta drentando den sede pa nan hasi e number ei nan number. Òf nan ta pasa ku nan komprobante ku nan a paga, nan a stòrt riba nos kuenta di banko na MCB nan lòt. Sí. E suerte ta den bo man. Bai un lot den extra, e number ei tin un pakiko. Abo tine den bo man. E SUV ku MFK tin pa dia 27 awor por bira bo SUV. E Haima S5, e Great Wall M4, e ta den bo man awor aki. Úniko kos ku bo tin ku hasi ta kristalisá e number ei pa e bira bo number. P'esei, hala bin aden. Bin paga bo lòt pa bo ta den wega. E number di suerte ku bo a risibí den korant, bo por pag'ele awor te ku dia 22 di yüni. Despues di 22 di yüni, tur number ta libra, anto nan ta bai mesa. Esei ke men ku tur hende por drenta kumpra tradishonalmente na lòtnan manera semper t'e kaso akinan na sede di MFK. Pa sinku florin. Pero awor aki abo tin e suerte den bo man. E lòt ei ku bo a haña dia 3 di yüni, dia 4 di yüni i tambe dia 5 di yüni, no sin kele den bo man. Tin un pakiko ku e number ei a end up den e extra ei den bo man. No hunga ku bo suerte pa mañan bo no tin nodi di lamentá. Kòrda ku ta MFK so por regalá bo e SUV Haima S5 ei òf e mini SUV Great Wall M4 pa 5 florin so so. P'esei mi ta bolbe ripití, hala bien aden. Paga bo lòt na sede di MFK òf na Banco Maduro riba nos kuenta ku ta den e dokumento ku bo tin nan bo dilanti pa bo ta den wega. Kòrda, bo suerte awor ta den bo mes man. Wak pa bo no lamentá mañan. Dus yega na sede di MFK nos ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho ora i meinta te sinku or di atardi i riba djasabra for di nuebe ora i meinta te dos or di mèrdia. Dus yega e lòt ei, e number ei, ha? Chris, bo ta mei no? Den bo extra no? Bo hasi e number bo number kaba? Eh, Chris a paga su lòt kaba. Shownan gobernashon e ta. Eigenlijk gobernashon ta no ta awor aki e ta riba un hilo, e ta riba un hilo masha dia. Nos tin un situashon kaminda ku tin solamente 10 parlamentario di e koalishon aktual i manera nos a bisa for di un prinsipio nos ta respetá i nos ta spera pa famia kompleto i nos kolega Max Saintje pronto rekuperashon. Pero demokrasia den un pais ta strukturá di un forma ku niun hende no ta indispensabel. Na momento ku un hende ta den un situashon di ousensia, tin un struktura pa trabou por sigui den un demokrasia. So eigenlijk t'esei in un dado momento tin ku bai sosodé. I p'esei awenochi no papiando di e persona su malesa, pasobra mi ta bolbe reiterá, di kurason mi ta spera ku kolega Max Heintje tur kos ta bai bon, pasobra mi lo ta e último persona den e mundu aki ku ta deseá algu malu pa un otro. Mi sa ku hopi ta deseá ami algu malu, pero ami no tin e sentido di vengansa ei den mi kultura, den mi manera di ta, i awe no ta e promé dia tampoko ku lo mi kuminsá deseá ni partisipá den e tipo di pensamentunan eróneo ku mi ta konsiderá kompletamente robes, ni maske por ta e tin un benefisio polítiko. No, mi no ta konsiderá esaki un opshon, pero mi ta kere te ainda tin sierto safety valvesnan den nos demokrasia ku na un dado momento ta permití ku e demokrasia, pa mas ku mi ta kere ta mankaron awe i ku e mester wòrdu reformá, tin un safety valve n'e momentonan aki pa trabou sigui trankilamente den un parlamento. Promé ku mi yega na esei, mi kier a, pasobra awe nos ta bai papia detayadamente pa abo pueblo por komprondé ta kiko ta na kaminda djabièrnè awor i otro siman djabièrnè. Pasobra tin algu ta hungando den polítika di nos pais e dianan aki i nan ta drei rondó di dos reunion. Un bèki mi lo splika. Promé, mi tabata kier a manda un palabra di sosten, di forsa na dos di nos miembronan, nan famianan ku pèrdida di un di nan, su wela, señor Van Lierop, Danny Van Lierop, ku a pèrdè su wela. Di parti e famia grandi di MFK, Movementu Futuro Kòrsou, nos ta deseá henter famia Van Lierop i tur sobrá famianan di famia Van Lierop, amigunan, konosínan. na Kòrsou, pero tambe mi sa ku famia Van Lierop ta un famia grandi ayanan na Hulanda i tambe na Surnam. Forsa ku pèrdida di boso wela, mama, e ser konosí, e amistat ei ku bosan a pèrdè. Danny, forsa i tambe señor Royer, Ronald Royer ku a pèrdè, tin pèrdida en todo kaso ku fayesimentu di su mama. Den e kaso aki tambe na famia Royer, tur e famianan di famia Royer, amistatnan, amigunan, un sentido pésame for di nos banda, henter e famia di Movimento Futuro Kòrsou, tambe eks miembro di nos bestuur, señor Randall Royer, forsa na e momentonan aki ku pèrdida di boso kerida mama ku ya den e situashon resientemente dos dia pasá a pèrdè, en todo kaso nan a pèrdè nan mama. Nos ta deseá bosan forsa i meimei di tur lokual ta akontesiendo den nos pais, mi ta kere ta hopi importante pa mi a dediká tòg na e dos personanan aki, un un eks miembro di nos bestuur, un miembro di nos bestuur aktual, forsa den momentonan ferfelu aki i boso famia i sabi ku esaki ta algu ku henter bestuur di MFK ta kompartí i tur e miembronan tambe den boso direkshon. E ora ei, manera bosan sa, awe ayera reunionnan di Staten a reanudá despues di dos siman atrobe ku no tabata tin reunion i e dianan aki ta sonando e sonidonan ku gobièrnu lo ta den su último dianan. Pa mi honestamente no ta relevante ora nan kai, ora e gobièrnu kai, outomátikamente mi lo tende, mi ke antisipá riba nan kaida, pero mi sa si un kos, ku un gran mayoria dje pueblo aki i komersio di Kòrsou lo ta felis i kontentu pa yama e gobernashon aki ayó. Esei bo ta tendele tur dia di nobo. No opstante kua ta e sirkunstansha, si tin un deseo den e komunidat aki ta pa e gobièrnu aki di pèrdèdónan bai nan kas i nunka mas pueblo di Kòrsou no wòrdu goberná dor di esnan ku niun hende no a vota p'e, ministernan ku a kai sinta riba puesto di minister ku a masakrá e komunidat aki, ministernan di infrastruktura ku a bini ku leinan pa masakrá doñonan di tur kas, eliminando grondbelasting, introdusiendo e bendito OZB, e Onroerende Zaak Belasting, ku awe taksateurnan ta pasa balorá bo kas, ni drenta bo kas i ta duna bo kas un balor simplemente paso gobièrnu ke kolektá mas sèn den kaha di gobièrnu. E bendito OB ku a wòrdu subí di seis pa nuebe por shento. Ta ken a vota pa José Jardim? Ha? Un di bosan tabata tine riba un lista di un partido pa bo vota p'e? Bo a skohé? El a sali ku representashon i konfiansa for di urna despues di elekshon di diesnuebe di òktober 2012? Sigun mi no. Un kohorte, un asiento a disidí ke ta bin ku un profeshonal, José Jardim. Meester Dòkter José Jardim. Wèl, ata e resultado aki. Ekonomia paralisá, 10,000 yunan di tera desempleá, otronan ku a kaba di studia sin por haña un lugá pa por elaborá, implementá lokual nan a siña na teoria. Pa por fin nan drenta den akaparashon di eksperensha, pasobra ta esei ta nan problema. Nan ta wòrdu bisá ku nan no tin eksperensha. Nan ta skohe esun ku eksperensha, e vakatura di e pokonan ku tin abrí, esun ku tin eksperensha ta yena. Esun ku no tin eksperensha, e por kai den sirkuito laboral pa kaba, pasobra nos ta bibando den un pais di sero oportunidat. Dikon? Pasobra nos tin un gobièrnu ku a kere ku finansas públiko ta e kos mas importante pa nan atendé kuné, miéntras nan a mata nos ekonomia. Anto na final di dia, manera nos a splika poko di den un programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel, ekonomia no tin nèt nèt nada di haber ku finansas públiko. Ekonomia tin di haber ku e oportunidat ku kada un entrepreneur, kada un invershonista lokal ta weta den su propio pais. Awe, e invershonista lokal, esun ku ta bon pa 100.000 òf 200.000 florin pa banko, no ta bai banko bai fia hipoteká nèt nèt nada p'e habri niun negoshi. Dikon? Pasobra e ta sinta warda simplemente mihó tempu. I ta esei ta lokual ta sosodiendo. Ante poko invershonistanan ku a durf di kuminsá nan invershon den un tempu ku en todo kaso no ta esaki, no a keda nan nada otro di dal bai ku nan invershon pasobra si no nan ta pèrdè saku plus kangreu. Ata proyekto Sambil aya. Djadumingu último teller di Sambil a marka 8000 hende ku a drenta djadumingu último ei den Sambil, markando un rèkert garantisando tur esnan ku ta bezig ta hür pa nan negoshi por drei den Sambil ku tin sirkulashon di hende. I shownan poko poko pero sigur e mensahe ta kuminsá kore rònt e region aki ku Kòrsou ta un bon opshon pa bai di kompras, ku Kòrsou ta un bon opshon pa no solamente bai di kompras pero tambe bai di kompras i despues ku bo kabi shòp bai beach. Paso pa mas ku bo ke papia di un Florida, Miami, shownan na Florida ora bo sali Sawgrass Mall òf bo sali Dadeland Mall bo no ta haña 13 playa bunita manera esnan ku nos tin na banda abou pa despues ku bo a kabi shòp den Punda, den otra banda, na Zuikertuintje, na Renaissance Mall na otra banda òf den Sambil bo drenta un outo bo bai bishitá sinku playa riba un dia anto enjoy e playanan karibense. E kombinashon ei ta na Kòrsou so por e. Pero ki nos haña nos kuné? Un bendito José Jardim butá dor di Glenn Sulvaran ku a kue asiento di par ku a disidí di subi OB di 6 pa 9%. Anto pa kolektá kuantu sèn den kaha di gobièrnu? 17,5 mion èkstra. Awor, bosan kier sa ku e gobièrnu ki a haña e 17,5 mion florin èkstra? No, nan no hañ'é. Nan no ta hañando ni e 17,5 mion èkstra, ni nan no ta kobrando lokual e pais tabata kobra ayera na OB di 6% den kaha di gobièrnu. Dikon? Pasobra nan a mata ekonomia. No tin benta te p'e hende fakturá, te p'e kobre OB di 9%, te pa haña e afdracht. Anto de paso, esnan ku ta fadá i ke wak den nan desesperashon, tin hopi ku ta ontduik belasting. Pasobra e pais a bira kompliká. E pais tin un sistema fiskal ku ta eksigí di bo di kontribuí, anto eigenlik no tin nada ta sosodiendo. E forsa di kompra simplemente no ta ei. Anto kiko a pasa awor? Meimei di tur e turbulensha aki, djabièrnè awor, anto awor nos a drenta den e tema, kiko realmente ta pasando ku e gobernashon aki ta na peliger? Bo sa ki ta pasando? Djabièrnè awor tin un reunion públiko. Sí, tin un reunion públiko di Komishon Sentral. Anto e reunion públiko aki ta bai trata kambio den presupuesto di aña 2015. Sí. Gobièrnu ta proponiendo sierto kambio pasobra nan tin ku ahustá begroting. Anto tin tres momento den tempu ku nan por. Anto nan ta hasiendo oportunidat di esun promé. Anto aki nan ta bai tin problema, shònan. Pasobra e gobernashon no ta di esun. E no ta un mayoria. Anto si bo subi riba nos Facebook accountnan n'e momentonan aki, bo ta wak e oproep dje reunion. Sí, nos a kabi ku tele online. Pa bo por komprondé kiko ta bai pasa djabièrnè awor. E gobernashon aki ta proponiendo sierto kambionan pa Parlamento por ahustá kambionan den presupuesto di aña 2015 pa asina e gobièrnu por haña paga sierto proyektonan. Kambionan di proyektonan ku tin ku tuma lugá urgentemente. Anto bosan sa kiko tin den e proyekto di lei djabièrnè awor? Hm? Ken ta rei? Chris, bo sa kiko tin den e e dokumento? Sí, no? Bo sa, no? Bo tin un yapa. Shonnan, ata e dokumento aki. Memorie van toelichting op de landsverordening tot wijziging van de landsverordening van 17 december 2014. Sí. Na december 2014 nan a aproba e lei di e presupuesto di 2015. Pero tin cierto cambionan cu tin cu tuma luga n'e momentonan aki pa gobernacion por sigui. Kos ta pegando. Pero bosan sa unda e kos ta pegando? Bosan sa unda e kos ta pegando? E kamaranan di China. Sí, China Gate. E China Gate di kamaranan ku Alex Sosaria di Partido Pais huntu ku Nelson Navarro a bai deal na China. Einan e kos ta bai pega. Pagina 43. Bovenstaande wijziging op de gewone dienst heeft betrekking op de opwaartse bijstelling van de pensioenbijdrage. Despues ta sigui, Op de kapitaaldienst betreft het met name de ter beschikking gestelde middelen die niet tot verplichting hebben geleid in het jaar 2014. Uno. Aanschaf van de eerste fase van camera's en speciale lichtmasten voor 6,2 miljoen gulden. Sí, shonnan? Nelson Navarro, minister di Hustisia di Partido Pais, Alex Sosaria, lider den e koalishon di e gobernashon aki, mester pa e proyekto di lei aki wòrdu aprobá lo mas pronto posibel pasobra nan tin ku paga e chinesnan 6,2 mion florin p'e 180 kámaranan. T'esei ta henter e problema. Anto shonnan nan no tin nan di esun hendenan. Anto nan mi bis'el na bon papiamentu, no konta ku apoyo di frakshon di MFK pa pasa e kambio den e presupuesto di 2015. Paso MFK no ta bai yuda Gabinete Asjes, Koalishon di Pueblo Soberano, Partido Pais, PNP, ke ladron di asiento di Partido par Glenn Sulvaran, pa yuda nan dal e Cuba aki na pueblo di Kòrsou. No Chris, no Cuba di Cuba mañan, partido, nos tur tur ku Kòrsou, mi ta papiando di e gatu na saku ku Alex Rosario ku Nelson Navarro a prepará pa e pais aki. Sí, sí, riba un biahe aña pasá, 2014 na yüni, un biahe di dies dia, Nelson Navarro, mandá dor di Alex Rosaria, a bai China, anto nan a bai deal ku un kompania chines. E informashon ku nos a disponé di dje awor aki ta ku e kompania chines mes no tin niun konosementu di kamera. Nan ta kumpra e kameranan segun otro un kompania. Anto e otro un kompania i ta un kompania ku ta kumpra marka di kameranan merikano. Pasobra pa straño ku por ta zona, 99 di e 180 kameranan ta un par di kamera Sony ku nan a bai kumpra nan te na China na e kompania Inspur. Anto awor aki tin hopi preshon den koalishon pasobra nan mester pa e kambio ki tuma lugá pa nan por paga e chinesnan e 6,2 mion florin. Si no e konan primintí no ta tuma lugá, sèn gobièrnu mester paga, pero e kos no a wòrdu pagá ainda. Pero tin un problema, e sèn no ta presupuestá den aña 2015. Paso, no lubidá, laga mi spliká bo bon. Ora Nelson Navarro bai China na yüni 2014, anto el a bai deal e kosnan ku e kompania Inspur, ku despues a konkluí den un kontrakt, ku ta e kontrakt ku dia 23 di mei ei nos a share pa bosan. Atrabes di medionan di prensa. Awor, tin un par di medio di prensa ku ke papia over di e kos, pasobra nan ta kuida nan gobièrnu, pa nan ta masha normal mes ku ta dispidí 6,2 mion florin pa 180 kámara. Pero ke a pasa awor? Mester kambia e proyekto di lei di presupuesto. Paso e sèn no ta presupuestá. Awor dikon e no ta presupuestá? Paso aña pasá na momento ku nan a bai China, ya kaba presupuesto di 2005 ta in de maak. Nan ta trahando e presupuesto pa asina na novèmber, desèmber reunionnan over di presupuesto 2005 por tuma lugá den Staten. Ke men e deal ku Nelson Navarro huntu ku Alex Osaria a traha ku e kompania Inspur na China no a wòrdu hinká den e presupuesto ku na desèmber 2014 a wòrdu aprobá ku ta e kon e sènnan di 2015 ta bai wòrdu gastá. Ke men ora finalmente Konseho di Minister ta aprobá pa Nelson Navarro ku Alex Osaria di Partido Pais por haña firma e kontrakt ku e chinesnan ta wor luma den e promé kambio ku por tuma lugá den e presupuesto di 2015, nan a hinka e deal di China. Página 43. Anto shonnan, bo sa kiko tin pará tambe riba e página 43? Por ta bo no a ripará aworati, ora mi a les'é. Aanschaf van de eerste fase van camera's en speciale lichtmasten voor 6,2 miljoen. Un ta 6,2 mion florin pa 180 camera so. Aparentemente, Alex Osaria ku Nelson Navarro a bai deal na China. Shonnan, de eerste fase e ta pará den e proyekto di lei. Ke men, e wega, e fiesta di derochi di plaka sin bai un destaho públiko pa skohe kua ta esun ku por duna bo e kámara di mihó kalidat, e kámara na e mihó preis, e mihó mantenimiento despues di ku bo kumpra pasobra hopi importante kon mi servisio di mantenimiento ta riba tur e produktonan ku mi a kumpra pa 6,2 mion florin ta. Òf bo ta dobla rabu bai, anto nunka mas mi ta tende di bo. Kámaranan a kuminsá daña, lènsnan a kuminsá daña. Asina aki, pups, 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 kámaranan ta bai pagando, monitor room no ta wak nada mas. Kon bo ta sa kon e feedback di customer service ta bai ta si bo a bai bai deal un kos ku e promé kompania ku bo a topa na China, bo a drenta su kantor? Aparentemente kos tabata di deal for di na Kòrsou. Ku ora nan a bai afó, aparentemente e dies dia nei tabata spesialmente pa Inspur, nada otro. Pero, ki a pasa awor? Shonnan, kos a pega. Polanco, mi amigu, kos a pega, shonnan. Pueblo di Kòrsou, bo ta skuchando? Kos a pega. Nan mester bin parlamento. Nan tin ku bin haña aprobashon di parlamentarionan. Anto awor mi ke wak ta ken ta bai aprobá E 6,2 mion florinnan p'e 180 kámaranan, pasobra Alex Osaria ku Nelson Navarro un por haña gasta e sèn sin ku nan ta trata e kambio den e presupuesto di 2005. Ate aki, pa kolmo kapitaaldienstnan e kono ta presupuestá ta fiamentu di bono, sí, fiamentu di plaka, endeudando nos pais. Ke men, Di unda e 6,2 mion florin ta bai sali? Den e bononan ku nan ta sakando engrandesiendo e debenan nashonal di e pais aki. Kapitaaldienst ta sèn ku ta wòrdu fiá via bono. Shonnan boso ta kòrda e wega di bono no? 60 aña largu nan tabata gobièrnunan di turno ora nos tabata hunga den speelplaats na Jan van Walbeek, na kleuterschool ku lagere school. Loke esunnan ku tabata goberná e pais tabata bezig ta endeudá den e pais. Partido par, Partido Nacional di Pueblo, dos di e partidonan ku ta e autornan, no intelectual, autornan fisico di e debe nacional di 6000 miyon florin di debe ku nos pais a haña ta deal kuné na momento di cambio di structura estatal. Sí, e dos partidonan ei. Elemental den kon nan a engrandesé nos debe, ten un debe ku a yega na bedragenan di 6000 mion florin. Awe, e deal China Gate di Partido Pais, Inspur, Alex Osaria ku Nelson Navarro, e deal ku nan a hinka na China. Nan mester bin buska apoyo den Parlamento. Djabièrnè awor tin e Komishon Sentral. Awe nos ta bisa nan fe djamars kiko nos posishon ta. MFK no ta aprobá Supletoire Begroting 2015. Absolutamente ku no. Nos no ta partisipá den e gatu na saku aki di e China Gate. No, nos no ta partisipá. Anto mi ke wak ta kua ta tur e miembronan di koalishon. Anto nos tin ku wak bon tambe, pueblo vigilá. Bo mester wak bon tambe esunnan djaki banda ku ta sintá den oposishon, ku ta varia manera kamaleon, dependé kon e kos ta bai. Sí, klaro. Nan ta un friu un kayente. Un friu un kayente. Hm. Kòrda bon, ta nan tipo di gobièrnu e kòki ta. Ta nan tipo di gobièrnu. E kòki ta goberashon a la par. Solamente ku e, kon, kon difunto tabata yam'é? Polanco? Su ruman siames? Tweeling? Baby? Korekto. Partido Pais. Sí, siames di par. I nan ta shonnan. Bo ta sintié? Bo ta sinti kon e koperashon ta afektá bo? Te mesun manera ku na aña 2000, 2001, Partido par tambe a afektá destruyendo e ekonomia dje pais aki. Tabata tin un fuga, un éksodo di 43.000 hende ku a bai biba otro kaminda. Dikon? Nan no por a soportá e kos aki. Nan no por a soportá. Awe ekonomia ta strangulá, paralisá. E florin no ta lorando. Ta mi ta bis'el e. E señora ku ta bende biyèchi ta bisa bo. E bendedó di number ta bisa bo. E señora ku ta traha den kantor di bendedó di number. Niun hende no ta kumprando nada. Na panederia nan ta bisa bo. Na pòmp di gasolin bo ta ripará. Hende ta bezig ta spar asta riba nan gasolin ku nan ta gasta semanalmente. Bo ta kere? Ami sa. Cesar ta operá shete pòmpstashon. Mi ta tende kon hende ta yora na Vandis. Na mi sinku el di gasolin. Asina e shonnan na mi dos sinkuenta di gasolin. Na mi un florin di gasolin. Boso ta kere ta wega? No ta wega. Ta bèrdat. Mi ta tende nan tur dia. Anto ora bo tende tipo di kos aki, bo sa ki ta pasando den pais? Bo ekonomia ta strangulá. E ta paralisá. Esei ta pasando na Kòrsou den momentonan aki. Anto dikon? Pasobra e bendito medidanan ku nan a masakrá nos pueblo. Pero dja e banda, p'e China Gate, p'e gate di Alex Osaria, p'esei si tin sankshonnan. Djabièrnè awor, nan ke kuminsá haña aprobashon di esaki? Apsolutamente ku nò. Pero bosan tin ku vigilá. Wak tur esnan ku ta grita, No, mi ta kontra di. Sea, awor nos ta bai wak paso e parlamentario tin ku lòs e sèn pa por paga e kompania chines. MFK no konta ku nos sinku votonan den parlamento. Nos si ta keda konsistente, shonnan. Un ta tin sèn pa nada. Mester a masakrá henter e pais. Ba kumpra kolon pa diesocho mion. Un ta tin sèn. Ba gasta seis mion florin pa sloop kolon. Pero ba gaña e pueblo ku nos ta bibando den un pais masakrá dor di Schotte, paso el a kometé wanbeleid, mal maneho, el a malversá, el a gasta sèn, el a gasta sèn robes. Pero kiko a pasa? Kiko realmente a pasa? Huh? Kiko realmente a pasa? Bo sa kiko a pasa? A pasa lo siguiente, ku nan a masakrá bo sin ningun motibu, paso semper tin sèn. Presupuesto di pais tin tur aña sèn. Dikon? Pasobra nos ta paga belasting tur luna. Ami ta un hende ku ta paga alrededor di kasi 6000 florin pa luna na belasting. Ami personalmente, komo persona individual, entre 5000 pa 6000 florin. Na loonbelasting, na prima di seguro médiko, tur e kos ora pa konta nan, alrededor di entre 5000 pa 6000 florin. Pa aña, mi so ta kontribuí den kaha di gobièrnu ku entre 60 pa 72 mil florin. Ami so. Unda esei ei ta end up? Unda esei ei ta end up? Poko dia el a bai China. Mi sa ku ta bai negoshá parti dje deal di e kamaranan chines. Sí, boso promé minister Ivar Asjes. El a bai ke kasá. Ami no tin nada kontra un promé minister elegí demokrátikamente ora e bai pa un bishita ofisial, su kasá bula kuné anto ku e ticket por ta ta pagá dor di estado. Mi ta bai mas leu. Presidentenan ku promé ministernan den paisnan ku realmente tin un demokrasia, bo tin asta primera damanan ku tin nan propio begroting, nan propio presupuesto. Masha normal. Pero, ku mi ta pag'é un daggeldvergoeding? No, no, no. Wara, wara. Cecily bia ku mi bai afó, no? Paki mi tin ku pag'el un daggeldvergoeding? Pakiko? E ta trahando pa pais? Sigun mi no. E no ta trahando. Pakiko lo e tin ku kobra un daggeldvergoeding mesun kos ku ami komo minister si ta haña mi daggeldvergoeding pa mi por paga e hotel, pa kome? Bo ta haña daggeldvergoeding. Algu masha normal. Pero pakiko e kasá? Ora nos a bisa, nos a kritiká ku e sènnan ku a wòrdu gastá pa e biahe aki, ku bo bai papia ku ningun hende den tòp di koperashon di China. Ta ku un un par di hende na un stat ei ba bai kòmbersá, ba kore saka un par di potrèt, bisa ku ta outoridatnan altu. Nan no ta durf di bisa ni ken nan a sinta kuné, pa niun hende bai google ta kua outoridatnan ke men. Ta p'esei nan usa e palabra general, nan a sinta ku outoridatnan na China. Ora mi bai Singapur no ta ku Mister Lee mi ke sinta. E homber ku a kambia Singapur. Mi ta bai sinta no mi ta bai sinta ku matros. Ta ku kapitan di barku mi ta bai sinta. Pero ya. Anyway, e punto ta, selekshonnan tin ku bai representá Kòrsou. Ku bandera di Kòrsou. Selekshonnan den deporte tin ku bai selebrá, anto no tin sèn. Mamanan ta organisando fundraising. Mayornan ta bes ta organisando fundraising, mayornan ta batiendo na porta di tur hende puntrando pa donashon, mayornan ta bes ta organisando fundraising, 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 donashon, fundraising, donashon. Un de kuatershen miyon florin ku ta bai den Ministerio di Onderwijs, Deporte i Kultura ta bai anto. An. Bo sa sa unda e sèn ta bayendo? Na e kompra di kolon, na e slopmentu di kolon, na e claim ku bala Seidam di 100,000 dòler pa dia. Na e kompra di tereno na Hamelberg pasobra nan no kier a traha e tereno e hospital nobo na Amstel. Bashamentu di dos edifisio, tumando e debenan over di bankonan na balor di 30 mion. Einan e sèn ta bayendo shonnan. Na e deal di e kamaranan, 180 kamara pa 6.2 mion florin. Anto kiko a pasa? E koalishon no tin dies. Anto ora yega reunion públiko pa pasa e kambio di lei, mester tin un mayoria. Ke men, shonnan, awor aki nos ta na dies dies. No dies dies di oktober, no, desemi ke men. Nos ta na dies miembro di koalishon, dies miembro di oposishon. Awor bo tin ku wak esunnan bon di oposishon, no wak MFK, pasobra nos ta konsistente. Si tin un kos ku tin nos kaminda nos ta awe ta, pasobra Gerrit Schotten no ta papia un kos awe hasi otro mañan. Anto mi mester ta e hende ku konvensé mi di un kos, no, ku mi a papia. Ta ku bon argumento el a bini, anto ora e bisa mi e argumentonan ei ke konvensé mi bèrdat ku mi tin ku kambia mi manera, mi posishon, mi ta kambi'é. Anto mi ta splika bo tambe mi argumentonan ku nan a konvensé mi ku mi ta haña válido. Pero den e kaso aki, sòri, ami no ta bai duna mi voto, frakshon di MFK no ta bai duna su voto pa e proyekto di China aki ku a bai sin destaho públiko. Nos no sa pakiko bai China bai kumpra kamaranan di marka merikano. Wèl wèl, shonnan. Bai te China bai kumpra kamaranan di marka merikano. Polanco di unda Sony ta? Merka. Merka? Estados Unidos. USA. Bo tin un distribuidor regional aki banda ku ta deal pa e zona di Caribe? Dikon mi ta end up na China? 99 kamaranan di e 180 kamaranan ta un model di marka Sony. Pero no, ta Schotte ta bezig ku wanbeleid, shonnan. Ta mi ta malgastando plaka. Boso ta kòrda? Ate aki. Tendé, papi. Tendé. E e hefe di e China Gate ku ta tumando lugá ku awor aki djabièrnè den e reunion di Komishon Sentral, dia 12 awor, ke bin buska sosten den Parlamento pa nos aprobá den un reunion públiko nos vota p'e kambionan den presupuesto di 2005. Anto nos no ta bai hasiel. Wanbeleid, tendele. Goed, de vraag van de heer Koeiman. Ik heb het woord wanbeleid nooit in mijn mond gehad. Never, zolang als ik hier zit. Dus daar, daar, dit is, dit is. Dit is een discussie die u, die u onderling heeft. Er is geen sprake van. Wat ik wel kan zeggen, en dat hebben we natuurlijk hier in de afgelopen jaren, we hebben heel zorgvuldig geadviseerd. En dat is in deze ook een vraag, ook een antwoord aan de heer Rosaria. We hebben nooit gesproken van wanbeleid. Er waren twee bleeders, om het maar zo te zeggen, in de begroting. En die dateren van ver terug. Juist. Ver voor 10-10-10. Ke men aki bo ta tendele kada reunion ku nan bai, anto e dia aki el a dal su dede duru, pasobra e hulandes presidente di CFT, Commissie Financieel Toezicht, butá dor di Hulanda, aprobá dor di e leinan di konsenso ku Partido par, Alex Osario nan aki tur a aprobá. E mesun hulandes ei a splik'ele na final un bek, mi ta laga boso entendé atrobe, ta dale ku e bèrdatnan. Pero kiko a pasa? Wanbeleid, wanbeleid. Boso nan sa ki ta wanbeleid? Ku un minister di hustisia ta burla di tur nos prosesonan finansiero, ta bai deal e deal ku e chinesnan di e kompania Inspur sin saka un term of reference, un tor, pa tur hende sa pakiko nan òf ta kiko nan ta buskando pa wòrdu instalá na Kòrsou, e proyekto, pa asina tur hende por bid. Mi ta bai mas leu. Nos ta yando informashon ku tin dos kompania lokal ku a wòrdu aserká pa nan a duna kriterionan pa kon un proyekto asina aki lo tin ku wòrdu hinká den otro. Sí, nan a wòrdu kontaktá dor di e mesun minister di hustisia ku despues a usa e informashon ei pa el a bai pidi e kompania chines pa e traha e modèl asina aki. Anto asina nan haña nan oferta ku nan kontrakt. Pero shonnan, e pregunta kardinal ta, Kiko a motivá Alex Sosaria ku Nelson Navarro pa bai deal ku e kompania chines aki? Kiko a motivá nan? Kiko buta nan burla di tur nos proseduranan finansiero pa nan a bai deal ku nan? Anto awor, pa nos suerte, nan tin ku bin buska e aprobashon di e sèn pa nan por paga e chinesnan den parlamento. Anto pa nan di malu, anto por ta e di bon di pueblo di Kòrsou, nan no tin un mayoria pa nan pas'el e diesun dies. Mi ta bolbe ripití, bo sa mester wak e otro sinkunan di oposishon, Partido man, Partido par i e otro ku a kue asiento di Partido par, Leeflang. Wak e bon, wak nan bon. Mi no sa. Mi ta kere Partido man, en todo kaso, lo ta por ta den mesun nia. Pero mi no sa. Mi sa ta hopi kos a sucede den politica, esey lider politico di man mes lo tin cu duna cuenta y razon. Par esey mi sa si bo puntra e lider politico lo bo hay un contesta pasobra por ta e dia di e reunion e ta bin cu argumento pa e vota pro tog. Anto señora Leeflang, ya, mesun kos. Ta e mesun partido par. Nos nan ta varia Segun e kos ku ta mas popular pa hasi, nos ta keda konsistent. Nos a yama un reunion públiko for di mart 2015. Nos a saka un karta ku 34 pregunta dos siman pasá na Minister Navarro. Nos mester a warda 110 dia promé ku un reunion públiko a wòrdu yamá. Dikon? Pasobra Mike Franco ta kuida pa Navarro no wòrdu interpelá den Staten. Pero e kos no ta kuminsá otro siman djabièrnè. E kos ta kuminsá djabièrnè awor. Dus, si bo ke vòlg e kos manera e kosnan tin ka den otro, mi ta invitá bo, djabièrnè awor, bin den sala di reunion. E reunion ta kuminsá, e ta yamá pa nuebor, dus e reunion uiterste tin ku kuminsá nuebor i trinta. Anto, sí, frakshon di MFK lo schrijf in pa ripití lokual awe ya kaba nos a duna bosan komo antisipio. Nos no ta partisipá den aprobá e kambio di presupuesto di lei aki pa Alex Rosaria ku Nelson Navarro, e aktual minister di Hustisia, bende pueblo di Kòrsou e gatu na saku aki, 180 kámara pa apenas 6.2 mion florin. Anto nos ta reservá tur e otro informashonnan ku nos tin p'e reunion públiko. E reunion públiko di djabièrnè 19 di yüni. Kòrda bon, 12 di yüni awor ta e reunion di Komishon Sentral pa. kambio presupuestario den aña 2005, kaminda riba página 43, tin hinká kòrtiku no. Aanschaf van de eerste fase van camera's en speciale lichtmasten. Un regeltje, un regel. Un regel, chikitu chikitu. Ta but'é, mi ta but'é online awor aki. Ta but'é online pa bosan wak e. Esaki ta e partido Showproof shownan, of all people Showproof. 180 camera pa 6.2 miyon florin. No, lens di kiko? Oro? Platinum? Huh? Kiko 24 karat? Kiko 18 karat? Ami, yeah, anyway, pero esaki ta lokual ta konsekuensianan ora bo bo hasi i bo goberná di forma aki. Inkreibel, pero berdat, esaki ta lokual ta susediendo na momento aki, anto ja, nos ta alerta, nos tin kos dor, dus pa pasa kambio di presupuesto 2015 e kambionan ku nan ke proponé, nan mester di mayoria, nan no tin mayoria pa pasa e proyekto di lei aki. Nelson Navarro ku Alex Rosario ku a primintí e chinesnan di e kompania Inspur ku nan lo duna nan e kontrakt aki, awor bon, pa eerste fase, ke men te ainda tin un kos na kaminda ei. Navarro a deal aparentemente tweede fase tambe ku chinesnan. Pasó e eerste fase ta 6.2 miyon florin. Tin tweede fase, por ta tin derde fase, por ta tin vierde fase. Ta un deal multimillonario Navarro a bai regel den 10 dia na China. Aña pasá ku bendishon di su partido. Pasó nan ta para riba, ku si e kos aki no pasa, gobièrnu ta kai. Nan ta saka plug. Well, so be it. Ban wak ken tin kurashi pa para Alex Rosario ku Nelson Navarro nan chake e gato na sako aki pa 180 kamera. Shownan e kos aki tin ku bai bèk den tómbola. Wega den shownan. Ta manera ora bo pega un kabritu den dominó. Wega aden, shovel wega di nobo. Shownan. Mester bin un destaho públiko. Kiko gobièrnu ke? Saka destaho. Laga tur hende lesa kiko nos ke. Kuantu kamera, kiko nos ke haña pa nan por bid, lokual nos ke kumpra for di tur e kompanianan ku por a deliver esaki. Anto kere mi, den nos region tin mas di 100 kompania ku por hasi esaki, promé ku nos a krusa Oseano Atlántiko te pa nos yega Medio Oriente pa nos kumpra for di e kompania ayanan na Asia, e deal fabuloso aki, ku segun mi e únikonan ku lo sali benefisiá ta esunnan ku sera deal. Ah, Polanco? Abo ta traha ku kamera, no? Si. Si? Monitor. Monitor un. Si? Shownan inkreibel, pero berdat. Showproof. Awor bon, ta Gerrit Francisco Schotte e hòmber ku a krea e situashon finansiero. Ma no tende hoy, bo tende? Wanbeleid. Pero tende kiko a akontesé den reunion aki, ku shownan kere mi, kada bia ku un lidernan di koalishon papia ku kens den sala, kuenti ta pa motibu di gabinete Schotte, pais nan mester a tuma medida, mentira i mas mentira. Awe tambe tin un lider polítiko, ni nombra su nòmber. E ta rumbo pa Santana. E ta hinkando partido den Santana. Nan ke sa e partido tin benefisio ku nan liderisando e partido. Hende no ta skucha nan. Hende no ta skuch'é mas. E hòmber aki no ta nifiká nada di polítika awe. Net, net, nada. Úniko kos ku el a hasi, henter e último 15 aña aki komo partido, ta laba aki, laba aya, laba ku todo, pa nan por keda den gobièrnu. Anto, ni ku ministernan sinta e partido no ta reviva. Awor aki nan mester bai buska un den kashi bieu. Sak'é di nobo, but'é, despues ku el a sirbi pais, mi sa kuantu aña pasá, komo hasta promé minister, shownan. Partidonan moribundo, awe atrobe, ta ataká MFK. Dikon, kita nan parada parche, wanbeleid. Pero tende kiko a pasa den reunion di finanzas ku CFT. E hulandes a splika nan duidelijk di unda e défisitnan grandi den nos presupuesto ta bin. Skucha. Van 2010. Tot en met 2012. De heer Rosario heeft straks in zijn vragen naar voren gevraagd of de situatie is ontstaan door een zwakke economie, tegenvallende economie, of als gevolg van het wanbeleid van 2010 en 2012. Ik heb uw antwoord daarop niet duidelijk gehoord. En het is een vraag die ik een paar keer heb gesteld, ook aan de minister van Financiën. Ik zat toen ook in, die, zeg maar in de regering als minister in 2010, 2012. Ik ben financieel niet sterk onderlegd, maar mijn vraag is, hebt u, vanaf toen het land is begonnen, u kent alle cijfers, een analyse gemaakt van waar het wanbeleid zich heeft voorgedaan? Wat is er, wat is er, wat bestaat het wanbeleid uit? Was er sprake van corruptie? Was er sprake van oneigenlijk gebruik van middelen? Okay. Goed, de vraag van de heer Koeiman. Ik heb het woord wanbeleid nooit in mijn mond gehad. Never, zolang als ik hier zit. Dus daar, dit is een discussie die u onderling heeft. Er is geen sprake van. Wat ik wel kan zeggen, en dat hebben we natuurlijk hier in de afgelopen jaren, we hebben heel zorgvuldig geadviseerd. En dat is in deze ook een vraag, ook een antwoord aan de heer Rosaria. We hebben nooit gesproken van wanbeleid. Er waren twee bleeders, om het maar zo te zeggen, in de begroting. En die dateren van ver terug. Ver voor 10-10-10. Ora bo tende lokual Age Bakker a kaba di bisa, masha duidelijk. E lokual ku a okashoná e défisit nan, ta algu ku ta data fe promé ku 10 di òktober 2010. Te mesunnan ku ta goberná, ku a endeudá e pais te na 6000 mion florin, te esnan ku a skonde pakiko tin défisit den nos presupuesto. Esei a pasa. Nan a skonde e feit ku seguro médiko básiko, e fondonan no tabata solvabel. For di 1997, eks minister di Finansa Zeus de Lanoy ta hañando karta di direktor di SVB ku e fondo di AOV den añanan 2010, 11, 12 no ta bai ta solvabel pa por paga tur e hendenan ku ta bai tin derecho di kobra nan AOV na añanan 2010, 11, 12. Kina hasi? Schuif e kosnan den lachi pasobra no tabata oportuno atendé ku e akshonnan ku mester a tuma lugá rondó di seguro médiko i tambe AOV. Anto kiko e vertraging aki a trese kuné? Bo sa sa ki el a trese kuné? El a trese un kos kuné, ku e problema bira mas grandi i mas grandi despues di dies aña. E problema bira mas grandi despues di diesinku aña. Pasobra ora bo a neglishá na 97, kiko ta tin ku sosodé? Ba buta ku e problema ta bai bula, anto e no ta un bòm mas, el a bira un atoombòm. Anto, mei mei di e kampaña di pinta ku ta Schotte, gabinete Schotte, a hinka e pais ku nan mester a bin tuma despues e medida di onroerende zaak bala. No! Te lider polítiko ku ta bayendo Santana i ke partido, ta su minister a presentá e kambio di lei Kitando grondbelasting p'e introdusí onroerende zaakbelasting, pa asina produsí mas sèn den kaha di gobièrnu, dunando e taksateurnan trabou pa nan bai takseer kas sin drenta bo kas. No. Dede de Laira, e kas aki su balor ta bal 250 mil euro. Mas altu, mas sèn. Mas sèn e taksateur kobra, mas sèn e ta kobra. Esei nan a hasi, OB 6,9%. Shownan, Djabièrnè awor Centrale Commissie riba reunion presupuesto suppletoire-begroting 2005. Kiko ta un suppletoire-begroting? Un momentum den tempu kaminda gobièrnu por bini Parlamento atrabes di un suppletoire-begroting trese kambionan di maneho, ahustá sèn pa aki, ahustá sèn pa aya. Wèl, Partido Pais tin set pa nan ahustá e sèn pa nan por haña paga e deal, e China Gate ku Inspur. Nelson Navarro ku Alex Rosaria ta esnan ku ta bezig ta menasá ku nan lo tumba gobièrnu si nan no duna nan nan 6,2 mion florin pa nan por paga e kompania chines. Pasobra shownan, deal ta deal no. Polanco, nos deal un kos, bo buta mi deal e kos. E deal kai na awa. Mi ta rabia to. E chinesnan ta rabiando shownan, nan a deal un kos. Te ainda nan no ta pagando. A resulta awor ku parlamentarionan tin ku aprobá p'e sèn por wòrdu poné riba presupuesto di pais. MFK lo vota kontra p'e echo ku den e sublatoirbegroting aki solamente echo ku tin e deal dje kamaranan digital. Shornan wega den saka un term of reference riba lokual nos ke kumpra, laga mundu hinter partisipá den benen. Mi sa sigur ku asta tin kompanianan lokal ku ta representá markanan importante, kasnan grandi, ku por deliver e trabou aki. Anto Maichu, Chris, bo sa lubidá? Bo sa tende ken a hack gobièrnu merikano? China. E siman aki a habri ku China ta posibel tras di e hacking di cosa. Ta nos so ta bai un pais komunista bai pidi nan pa nan bin instalá un server room. Bo sa kiko ta un server room? Polanco ki nos por hasi den un server room? Nos por laga un porta atras no habrí. Bo por laga un back door den software habrí pa bo por drenta anytime bo wak e cameranan. Shownan, bo tin ku wak bon no ken bo ta laga instalá sistemanan softwarematig ku server roomnan. Paso bo por laga ken ku ta harma un kos. Pasobra ora nan harma e server room ei, nan por laga un back door abrí pa anytime nan por tin un wowo ta wak den bo pais. Ke men te e bandanan nan ta monitor bo pais. E mesun pais ku tin un base FOL merikano. Wèl wèl. Shornan, minütnan bai laga nos. En todo kaso, mañan Cuba di bishita na Kòrsou versus Curaçao. Ami lo bisa shornan patriotikamente mañan, anke nos tin hopi kos di siña pa nos ta un pueblo patriotiko, nan mi bisa mañan shornan ta e ora di subi nos bandera di Kòrsou. Enton mi ta invitá kada un ku tin nan bandera di Kòrsou, hake na e outo, anto vislumbrá apoyo n'e selekshon di Kòrsou ku mañan lo tin ku enfrentá e tim kubano den e kampionato ku lo selebrá mañan ayanan na SDK, ku por sierto tin problema rondó di SDK tambe. Ashes ta parando ariba pa nan traspasá SDK purá pa e fundashon FDKK, anto kos ta pegá enanan tambe. Pero shownan Cuba Mañan kontra Kòrsou, un djakinanan for di henter e famia di MFK na henter e selekshon di Kòrsou. Éksito, trese viktoria kas pa nos mañan i despues di mes Radio Mas su team lo ta yanan na Cuba, La Habana, Cuba, pa duna nos e transmishon live atrabes di 99.7 FM for di Cuba. Segun mi Chris djasabra awor no ta den nos programa Un Mihó Kòrsou ta posibel, pasobra ta live for di Cuba. Ta transmitiendo e wega for djaenana y un exito tambe n'e team di Corsou tambe pa nan evento cu lo tuma luga ayana na Cuba. Shona mañan bandera di Corsou ta na su luga riba nos daknan di nos autonan pega na nos bentana. Nos ta dispidi, danki pa a duna nos e oportunidad un bia mas pa nos por a drenta den bo cas, den boso seno di trabou of boso. Boso trabou, seno di trabou, kaminda awe nos ta dunando en todo kaso un bia mas e transmishon live for di nos studionan na Saliña Guinanan un mihó Kòrsou ta posibel. Felis anochi. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó Kòrsou.